Karkadiyyaa beeytanii naannoo san ni jiraata? Maal inni? Saayidaliyyaadhaattis ni immoo gurguramaa naannoo bakka shaayii waan adda addaatti qimama addatti gurguranis ni jira. Karkadiyyaa jedhaniin. Karkadni jira naam ni jira. Karkad san oggaa akka shaayiitti kana obaasan digiriis godha wanti ta'isaa kana. Dhiibbaa dhiigaa kana hundaa'u noormaalitti deebisa. Aywa. Kuni qorannoon irra gahamee jira. Aywa. Bifa shaayitiin godhanii Akkuma dhuganii? shaa'uma isaasan dhuganii hedduu gaarii hedduu. Danfaddam jaan kanaafaa dhiibbaa Baatu dhiigaa inshallah fayyadamnee kanaafaa ilaalaa jataatu. warra gartee ulfa qabu dhufuu fi kan nama biraatti illee dhufuus akkasuma hedduu gaarii. Aywa ni jira ni fayyadamnaa jataatu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eegala. بسم الله والصلاة والسلام على أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم غاري دبرنو تخينيا فقه المرأة في رمضان فجو غاري دفودا فولا قد شنفاء الفصل الأول فجو أسر رجر الفصل الأول هذا الفصل الأول بقنا غرتي درا فصلي دجيتشون غرتي القاطع لما قبله والشارع لما بعده kan gartee jecha dabree ittiin xumuranii jecha haarawaa ittiin eegalan saniitti fasliidha jechuun afaan arabaatti san gaariidha gartee alfaslul awwaluu boqonnaa gartee duraa gaariidha gartee maantana kanasitti barannu alfaslul awwalu zikrul faslil awwali faslii duraa dubbachuu yookiin alfaslul awwalu haazaa gartee alfaslul awwalu kuni gartee faslii duraati. Chaptara gartee duraa boqonnaan duraa ahkaamu siyaamil mar'aa kaja'u gartee kana gaariidha gartee seera hukumii soomana gartee dhalaa kanarraa soyna dubartootaarraa fiihi gartee faslii gartee kana keeysatti tahaadha sab'u wasalaasuuna mas'alaa ahkaama gartee maantanaa torba 37 jira. فيه جيشود غرتي في هذا الفصل الأول فصل دراخنا خيست تهادا 37 مسألة أحكام غرتي من تنا حكمي غاري غرتي وان غافي دان ديهاته غافي دتيغا غافي سنير دي بسان قدما دي مسنفانيس مسألة جم مسألة جيشون أحكامس جنة غاري دما يهم الإنسان وان المنما غرتي يجسوق أبو سنيتو مسألة جم ما يتعلق غرتي مانتنا من مهمات غاري غرتي مانتنا شديدة وان غرتي مانتنا برباكي سو يجبو غرتي سنرا وان هاسا مسألة جامع المسألة الأولى مسألة درا أحكام ندرا خنا مانتنا غرتي صدومي في تربة فاسنرا خبابا غرتي مانتنا شابتر درا خنا خيست الأفرا غاريدا خدرا هل يجب على الحائض والنفساء الصوم خجوخنا المسألة الأولى الحكم الأولى حكم درا تكاو غافين غرتي من تندرا خام درا رتي قالوا هل يجب جيشوخنا هل يجب سني وجب يقين دركما على الحائض والرغرتي ديني لغوت دوفه والنفساء والرغرتي دهن الرتي الصوم صومنا غرتي صومون إسان الرتي دركما هي غافته غاري ددي بسا خناتي لا يجب غرتي دركما متي صيام شهر رمضان باتي رمضان صومون على حائض إسان غرتي ديني غرتي لغودا اتدفه غاري دسا إسان سن الرتي صومين غرتي ما تندير كما متي جا ونفساءها وركسما ورد هنرت اللي بإجماع أهل العلم خنا خجيتشو دندين غرتي ما تنا اتفاق ورغرتي بكم سخن مني غاريد سنيني بإجماع يجوني باتفاق أهل العلم والعلم ذات الرولي قال علماء إسلام جيتشو
قاري دا جيش خنا قرتي من تنا خنا لالوف بلنا ننظر مراتب الإجماع خجو ما صدرك عليه إجماع خطاب جامو فولا دي صدومي سقلا فا خنا خيسة لالو دن دي سجاجيش خنا بلنان شريحي سيا مسلم إمام النووي اللي مجلد قرتي من تنا جزية بارتي قرتي أفرافا فولا دي دمي في جهفارة بلنا لالو دن دي ساجا لا يجب دركما مت صيام شهر رمضان باتي رمضان صومن على حائض إسانا غرتي من تنديني لغودا اتدو في غرتي سنرت دراران باتي دا ورتدو في سنرت ونفسا أجيكونا كسم ورغرتي دهن سنرتي صومن ننجرو صومن دركما بإجماع أهل العلم غاري دا غرتي نقول ذلك باتفاق أهل العلم gaarii waan ulamaa inni irra walii galanii fi kana jennaa jabi ijmaa yaalil ilmi ja'a. Gaarii gartee maantana bi ijmaa yaalil ilmi kuni gartee maantana walii gala gartee ittifaaqa warra beekumsa qabu ulamaa islaamaatiin kun hundinuu ibsamee jagartee akka isaan irratti wajjamne. أما أصل حديث أبي سعيد الخدري حديث أبي سعيد الخدري داتي رقان قرتي كسومني سان رتي نفسا في قرتي هائدا رتي سومني كدير كمن تهن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجي داري دا ليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم جي نبي كينيا gaariidha leeysa santaane iza haadat yeroonii fi garte heydoyte dhiini garte hoggaatti dhufe lam tusalli tan salaannen taane hiije gaariidha dhalaan dubartoonni walam tasum tan soomannilleen taane je walam tasumii kanaaf deema gaariidha soomannilleen irratti hin jiru jechuudha garteen maantana hal yajibuu kanaaf ammaantana hunoo ragaan gaariidha laa yajibu jenne kanarratti wanni jiru hadiisaa fi akkasumatti ijmaa ulamaaitu jira jedha. Gaariidha amma eega gartee masaalaa duraa laalle masaalaa gartee 37 sanirraa ammaan tana kalammaffaa almasaalatu taaniyaadhaaf deemna. Almasaalatu taaniyatu xukmiin gartee lammaffaa yookiinuu gaafii lammaffaa maa xukumu sawmi lilhaa'idi wannufasaa'i kajaw. Hukumin gartee soomanuudha hoo lilhaa'idhi warra heeydeewanii fi warra dhiini baatiitti dhufee fi wannu fasaa'i warra dahan irratti gaariidha warra gartee dahaniif soomanuun amma warra gartee maantana haa'idaa fi fasaa'i irratti soomanni dirqama kan tahinidha kabaran. Amma kana keessatti dirqaman tahini malee yoo isaan ufuma fiitiif fedhanii soomii qaban taate fedhii soomanaa qabaatanii kasoomanan yoo tahe hoo hukumiin soomanuudhaa isaaniif akkamiin laalamaadha amma kabarachuu jiru. Kaduraa dirqama kan tahinidha. Dirqama akka isaan irratti hin tahin baran. Hukumii duraa mas'alaa duraa keessatti mas'alaa lammaffaa keessatti immoo yoo isaan fedhii gartee haa'idaas tahee nufasaas tahee warra dahaniis tahee fedhii soomanaa qabaatanii yoo isaan ammoo fedhiif soomanaa waan qabaniif soomananiif حكمين صومنا إساني خنا كمل لما ما حكم الصوم ما لحكم غرتي صومودا للحائض ورغرتي ديني لغوت في والنفساء كسم وردهن الرد حكم غرتي صومنا حائدا في نفساء دا أكمل لما قجو غاري دكس غاري يحرم حرام قدام الصوم غرتي صومون على الحائض isaanan dhiini laguudha itti dhufee fi wannu fasaa'i warra iddahan irratti soomiin gartee maharaam godhama bi'ijmaa'il ummati gaariidha gartee jariyan bi'ijmaa'il gartee ummati takkaa'uu gartee maantana bi'ijmaa'il akhzan bi'ijmaa'il ummati takkaa'uu ijmaa'a gartee ittifaaqa ummata kanaa qabannee isaan irratti haraam ta'a yaxrumu jechuun haraam yaxrumu haraam ta'a as-soomu soomuun haraami على الحائض ورغرت ديني لغوت دفه في والنفساء وردهن الرتي بإجماع الأمة أخذا بإجماع الأمة غرت مانتنا قبن جيچودا اتفاق علماء أمة خنا قبن جيچو جيچا خنا بلنا يولالو فيت مجموع الفتاوي شيخ الإسلام ابن تيمية دا لالو دنديسا جا غاري دا سومون إسان الرتي حرام كتهل لالي جرا غاري دا
أما كانت ينسون المسألة الثالثة تربة دي تربة صدمي تربة فن مسألة صدمي تربة فاسن خسد فاماسيس هل يجب صدر كما على الحائض ورغرت دين لغو اتدو في أكسم والنفساء ورغرت دهن الرتي قضاء الأيام خفلون الأيام التي guyyoota gartee afxaratuhuma fi ramadaan guyyoota gartee isaan lamaan furan ramadaan keessatti warri gartee afxaratuhuma guyyoota gartee mantana ramadaan keessatti isaan furan gartee nufasaa'ii fi haa'idaan furan gaariidha gurtee ramadaan keessa akka furan san ni kafalan moo hin kafalanii hajja'u kana malaaluu deemna. Yajibu jechuun dirqama alal haa'idii warra gartee dhiini laguutti dhufee fi wannu fassaa'ii warra ilmoo dahan irratti qadaa'u qadaa baasuun kafaluun alayyaam qadaa'u layyaam illatti afxaratuhuma guyyaa keessa gartee isaan lamaan furan san guyyoota haga gartee maantana furan san kafaluun qadaa baasuun dirqama. haa'idaa fi nufasaa irratti kafaluun fi ramadaan keessa ka soomana hiikanii soomana gartee furansan bi'ijmaa'i ahlil ilm fi gaariidha gartee mana quulu zaalika bi'aqzan bi'ijmaa'i ahlil ilmi ittifaaqa warra ulamaa'i qabanneeti kana jechuu dandeenyee ja'a. gaariidha kanaas laaluu yoo feete maraatibal ijmaa hajja'u kitaaba fuulaa 40ffaa shariihi sayya muslim imaamun nawawii sharii imaamu nawawii sayya muslimis gartee laaluu dandeeysa ja'a. Gaariidha gartee akka qadaa baasuun isaan irratti dirqama ta'e bal'inaan gartee ibsameeti jira. Gaariidha gartee qadaa baasuun kafaluun alayyaami illati afxaratuhumaa guyyoota ramadaan keessa gartee soomana hiikan soomana furansan haa'idaa fi nufasaa inni qadaa baasuu qabanii bi'ijmaa'i ahlil ilm gaariidha gartee kana hundaa'uu kan jechuu dandeenye gartee bi'ijmaa'i bittifaaqee waliigala gartee ulamaa'ii qabanneeti ja'a. gaariidha akkasii ammasis li hadiisa mucaazaadhaa qaalat sa'altu aishata kajeesan hadiisa gartee mucaazaan aishaaniin gaafadde ummul mu'miniin radiyallahu anhaa san gartee saniitu ragaa taha akka kafaluu qaban faqultu nin jeeni maa baalul haa'idii maali haalli gartee isaanan heeydawanii taqdi sawma soomii gartee haqadaa baasanii soomii kafalanii walaa taqdi salaata haqadaan baafneef maaliin jeeni ما بال الحائض أي ما حال الحائض ما حالي قرتي حائدوتا غاري تكاهما بال الحائض سمالي في حائدوني تقضي الصوم قرتي إسانا ديني لقوتي دو في قرتي صومي قدا باسني قدا خفلني ولا تقضي الصلاة خصلاة قدام بافني مالي جئني gaariidha gartee jee gaafannaan qaalat aharuuriyyatun anti saatti haruuriyyaadha jetteeni gaariidha ummul mu'miniinaan gaariidha gartee himni gaafiidha kun hima gartee lolaati kayinkaaraati dubbii tana harkatti diduu ummul mu'miniinaan kana agarsiisa kanaafi aharuuriyyatun anti jetteeni haruuriyyatuniin kun nisbatun ilaa haruuraa'a حرورات نسبة قدما كتير كفما وهي قرية بقرب الكوفة غندتو كوفا ديهو غرتي كوفا إلى كانت تيتو سنجا غرتي حروريان غاري كان أول مجتمعهم بي وتحكيمهم فيها غاري دغرتي حرورياتنا غندي حرورا خوني إبكا غرتي دورا خوارجان التولي كبمتي ترتي وهم أحد الخوارج الذين قاتلهم علي رضي الله عنه ورالي يسانتي دولسني وكان عندهم من الشدة إسانيت في الرجج بيسوق وفي الدين دين كيستي وفي الجج في الرجج بيسوق ما هو معروف غاري دوان وبيكمات ينداو في الرجج بيسن ولا في النساء بيكمات فلما رأت عائشة يوم غرته رضي الله عنها انتلتنا تدين غرته أمري هيدي خيستي
وفي الرجج بيسته هقاني في أجرت شبهتا بالحرورية سي فكيسته وتشددهم في أمرهم وأن سانجرت أمر الدين في الرجج بيسني جيتش إسيداس حرورية فكيست وكسرت مسائلهم الدو غافي قدسني وتعنتهم بها غافي قرت مانتنا غافي جج بيسني ساني سي متى جباتني خنافي إسيتنا إسانسني فكيسته تكاو وكيل أرادت سن فيت أنت حرورية حرورية أنت يجو خنان سن فيت عشان أنها خالفت السنة سنة نبي فليس تدفيت وخرجت نبات عن الجماعة جماعة إسلام كما خرجوا عن جماعة المسلمين akka khawaarijaan garee gartee muslimtoota tuuta muslimaa irraa baatetti intalti tunis jamaa muslimtoota faalleessiteedha itti himuu feete waqiila inna xaa'ifata min alkhawaariji takkaahuu garee khawaarijaa irraa taheetu yuujibuuna alal haa'idii isaan nan gartee dhiiga laguu itti dhufe irratti gartee dirqama godhan qabaa as-salaati alfaayitaa salaata gartee heydiin isii dabre san kafalu qabdii jedhaniiti kanarratti dirqama godhan في زمن الحيد زمن غرتي يرو هيدي خسالات غرتي زرو هيدي خيست ديساني سي دبرسان خفلو قبدي جان داري دخنا غرتي سي قدا صلاة اسيرتي غرتي واجب غدان وهو خلاف اجماع المسلمين كوني غرتي فالا اجماع مسلماتي سني في ان احرورية انت سني جتني جا وهذا الاستفهام الذي استفهمته عائشة غافين عائشان سيف ديزت أحرورية أنت جته غافين عائشان سي غافتتني وهو استفهام إنكار غافي غرتي لولا تإنكارات هذه طريقة الحرورية كوني غافين غرتي مقدا صلاة قداها بافتو دلان غرتي روهي ديدا خديف تسن ورجو كوني حرورية دابري جتيني خوارجا كان جاء غارد وبئست الطريقة قولها وبئست الطريقة قولها جيتي تجت خوني خدا خوارجا سني والفكاتا جيتي خوكي خون فوكوتا دا جيتو تيب سوبر باد جيت غارد شان كان ونغافت سنتي مو برباد قلت نينجي لست بحرورية أني حرورية متين جيني ولكني أسأل أنا من مانغا فدملي أني وحروري يا متين جيني معازاتنا تجاغا غافو مانغا فدملي أني حروري يا متين جيني قالت عائشة نجت كستي كان يصيبنا جتني ديبسا غوتي في كان يصيبنا نخنو تقوتي فغار ذلك غرتي هيدين so yeroo soomanaa gartee maantana kanu qunnamu tahe gaariidha kanu dhufu tahe fanu umaru ni ajajamna gama nabiyyi rabbiiti biqadaa'i sawmi soomana kafaluudhatti gartee soomii kafaluudhatti qadaa baasuudhatti ni ajajamna walaa nu umaru biqadaa'i salaati salaata qadaa baasuudhatti immoo ni ajajamnu jetteeni Aisyaan gaariidha kuni gartee maantana nabiyyi rabbi alayhi salatu wassalami gaariidha warri isaa yeroo soomana keeysa diini lagutti dhufa gaariidha gartee soomana kafalaa ja'an malee salaata san gartee qadaabaa san ja'uunii jette gaariidha akkasi qaala imaamu nawawiyyu imaamu nawawiin ni je rahimahullahu rabbi rahmata isaa faa godhu أجمع المسلمون مسلمتون وليف قلني جرا أي اتفقوا وليف قلني جرا المسلمون أي علماء المسلمين علماء مسلم توتا وليف قلني جرا على على أن الحائض إسانا ديني قرتي لقودات في والنفساء أكاسو مقرتي مانتنا وري قرتي المدهن اللين أجمعوا على أن غارد الحائض على أن الحائض والنفساء إسانا هيدوني في والنفساء ورين قرتي رمضان خيس دهنيس لا تجب عليهما أكيس لمان رتدر كمن تهن علماء مسلم توتا وليف قلني جرا الصلاة صلاة قدا باسو في ولا الصوم صوم لنا قرتي من تنيسان ردر كمن تهن في الحال حال قرتي دين الرايا جرسان التجج غاري دكس أجمع المسلمون مسلمتي اجتماعين تكاو اتفاقني المسلمون خنرا كفدم وروهوا بيخوغا غاري دا مسلم عادي خنودون تهن
المسلمون كان الراك فدم علماء المسلمين أجمع المسلمون اتفق غرتي ما أنتن علماء المسلمين علماء مسلم توتا ولي قلني جنان غاردة على أن الحائض إسانا دين لغوت دفيفي والنفساء warreen gartee dahaniis laa tajibu alayhimaa isaan akka isaan lamaan irra dirqaman tahin as-salaatu salaataas tahee wala sawmu soomanilleen ilhaali haala gartee dhiinirraa yaa jiru sanitti isiin deeysee saala deeyse sanitti akkasuma gartee isiin gartee dhiini laguutti dhufe saala dhiini laguutti dhufe sanitti واجمعوا أمولي قالني جرنا على أنه لا يجب عليهما قضاء الصلاة على أنه على شأني قرتي ما أنت على أنه على كونه تهورتي شأني تهورتي لا يجب قدر كمن تان تهورتي عليهما حائضا في نفساء الرتي قرتي قدر كمن تهن تهور ولي قالني جران قضاء الصلاة صلاة خفلون صلاة قدابا سنجا وأجمعوا أمولي قالني جران على أنه يجب عليهما على كونه يجب عليهما دركمته رتي عليهما حائضا في نفساء الرتي قرتي دركمته ولي قالني جران قضاء الصوم صومي قرتي صومي كداباسون دركم كيسان الرتي حائضا في نفساء الرتي أكا دركمته ولي قالني جران gaariidha salaata malee jechu wal farqu garaagarummaan beeynahuma jidduu salaataa fi haa'idha gartee salaataa fi akkasuma soomiidha so gartee garaagarummaan haa'idaas tahee gaariidha gartee maantana nufasaas tahee soomana gartee qadaawwanni baasanii salaata qadaan baafneef gaariidha garaagarummaan jidduu gartee salaataa fi soomiidha أن صلاة خناتي كثيرة بايدا متكررة إرد الدبيمتي جبويا تكتو مرشني في غرتي الكني غيا خيس مرشني فيشك غرتيني ألفاتا نجبات قضاؤها سو غرتي صلاة صلاة غرتي قداباسون خفلوني ألفاتا بخلاف الصوم صومنا أدى بيخي صومنا فلا دجا فإنه صومن يجب في السنة مرة سلما أمتا كيسا وقا كيسا مرمتك دركما غرتي صومن غاري مرة واحدة مرمتك وربما كان الحيض أيدين غرتي تكتكنتا يوما بيتك قفتا أو يومين guyya lama faallee takka guyya takkaa fi guyya lama taha malee sanii oli torbee faa kataa'u jira saniifuu gartee salaata torbeedhaa qadaa baasuun namarratti ulfaata jechuudha. Nama tokko warubbamaa jechuun qaliilan takka jagartee naadir jechuudha. Rubbamaa littaqliili wattaqsiiriifis ta'a gaarii dagartee akka adeemsa gaafii akka adeemsa himaatii ni fassarama. Warubbamaa nasii kuni gartee qaaliban kajiru gartee namni gartee torbeerraa dhiini laguurraa yaa'uudha. Kanaafuu amma asitti warubbamaan taqliilaaf ta'a. Warubbamaa takka yookiinuu qaliili kaana gartee alhaydu faydiin kan ta'e yooman guyyaa tokkoo fi yoomayni guyya lama qofa kanamarraa yaa'u waa xiqqoo janama naadiri jechu gaariidha akkasi. Almas'alatu kanaafuu kafaluudha qabdii amma kanatti dabaluun ammaasis almas'alatu raabi'aa gaafileen gartee afraffaa soddomii fi torbaffaa sanirraa taafraffaa hal yasixuu sagartee maantana sirriidha soomul haa'idi soomanni gartee isaanan dhiiga laguu qabuutii fi wannu fasaa'i isaanan gartee dahanii yoonii fi soomanni isaanii sun fudhatama ni qabaa qeebaltii ni qabaa haala dhiinni irraa yaa'u sanitti kaja'u kana amma laa yasixu jechuun fudhataman qabu soomul haa'idi soomiin gartee isii dhiini laguudhaarraa yaa'uutii fi wannu fasaa'i akkasuma gartee soomiin warra gartee amma dahanii soomiin isaanii gartee irraa fudhata irraan qeebalamu sirriin tahuu ja'a biijmaa'il ummati naqulu haazaa biijmaa'il ummati kana jechuu dandeenya ittifaaqa ummata kanaatii fi
ulamaa'ii uummataatiitu akka gartee soomanni isaanii fudhataman qabne akka fudhataman ta'in akka maqbuulan tahin haala gartee heydiin irraa yaa'uttii fi haala gartee dahansanitti akka sirriin ta'in kana gartee ulamaa'iitu irra walii galee ja'a. لحديث أبي سعيد الخدري أكسم حديث قرت أبي سعيد الخدري خن مريفو دوبر النساني رضي الله عنه رب الرجالة قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجي أليس سنتان إذا حاضت يروني في دين لبودات دفدلان dubartoonni lamtu salli tan salaanne taane hijjee walam tasum tan soomanne illee taane hijjeeni gaariidha akkasii gartee maantana wan nifaasu gaariidha gartee nifaasni kal heeydi akkuma gartee heeydiitti lakkaawama jechuudha. Akkuma heeydiitti gartee wan nifaasu dhiini gartee maantana dahaa sunis كالحيض أكما قرتي ديغا هيدي سنت لك وما فيقاس عليه هيد مرتك يا فما جغرتي هيد مرتك يا فما غاري دديني قرتي تلاتيس أكما ديغا قرتي هيدي سنت لا لما جيشو حكمي ديني دمين هيدي كابو ديني نفاسي تيس كابا جيشو دجا غاري دكاسي قرتي خطاب جيشو تخناس يو بلنا لالو في تلك في مذهب الإمام أحمد بلنا لالو دنديس جاء أما يجا خنا برن ماسيس المسألة الخامسة مسألة شنفا ما الحكم إذا نزل على المرأة جارد دم أثناء النهار أكسي مسألة شنفا حكم غرتي شنفا يوخينو غافين شنفا ترب دي دمي وانت صدمي ترب فاسنترا تشنفا ما الحكم ما لمرتين إذا نزل يروني في بوئه على المرأة معنى عن المرأة دلال رايو دبرتي تكرا خبوته دم ديني أثناء النهار أي وسط النهار قويا خيسة غاري دولكا قويا دا يروني في غرتي ما تنا ديني خرابو ديني غرتي خرابو خرابو فيوته حكمين سيدا ودو يسين صومي قبدو guyyaa katti dhufu yoo ta'e akkamii kajja'u gartee kana mal xukumu maali murtiin izaa nazala yeroonii fi bu'e alal mar'aati anil mar'aati in dubartii takkarraa damuun deeyni gaarii atnaa al nahaari guyyuma gartee oddoo isiin soomana qabduu kadeeynitti dhufu yoo ta'e hukumiinsa idha akkamiin laalama hukumiin kanaa kaja'u mataa nazala yeroonii fi bu'e damul haydi deeyni gartee laguudhaa أو دم النفاس تكاو ديني غرتي دهمسا خيبو يوتي في جزء من اليوم في جزء من اليوم أي في قطعة من اليوم قطعة غيارات قطعة غيارات توكو غاري دغرتي مساو مسا سديت دورا نغا تورتي ساو مسديت خنفا بو دخت دفوتي تكاو ولا كاغويا غاري دغرتي غيسي يرو ديرا غرتي سومين دبرسيتي غاري دخرا خت دفو يوته ولو بقبيل المغرب لا ولو قبيل المغرب وصو غرتي شما مغربا درت اللي تاتي مغربا غرتين او دون زان صلاة مغربات فدون زان من ودو فران جهن درا قبيلا تصغير قبلوتي قبيل يجواتي كما غرتي مغربا درا قيت دفو يوته فسد الصوم صوما نسن بدا غاري دلكا وموفي غويا سني ويلزم القضاء قفلون دير كمتها جغرتي من تنا قفلو ترجرا واني غرتي مسان غرتي غوتا منيف واني مخريمني نزانا منيف يو دقيقة غرتي صدو ماهو دقيقة ديد ماهو أزانون دورا خطي دفوته اللي سبا خنا خجيشو دندين في الحديث أبي سعيد الخدري حديث أبي سعيد الخدري تيفي رضي الله عنه ربي لا جالته قال نجي أبي سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجي أليس إذا حاضت انتاني جغرت دبرتين يروني في دين لفقوت دوفه لم تصلي تنسلان انتاني ولم تصم تنصوم اللي انتاني خانو مجو خنا جا والنفاس ديني غرتي دلاسوني كالحيض أي كدم الحيض أكما غرتي ديغا هيدي سني حكمي نساء
فيؤخذ حكمه حكم مغرتي هيديتو غاري دغرتي من نفاسي في سفودة ما جاء حكم مغرتي هيديتو غاري دغرتي حكمي نفاسي في سفودة ما جاء غاري دخل غرتي بلنا يولا لودن ديس الكافي في مذهب الإمام أحمد كتاب سنبلنا لا لودن ديس جاء أسد من الله سبحانه وتعالى أعلم. جزاكم الله خيرا واحسن الله اليكم شيخنا. بسم الله الله تربنا سنا الله تربنا عمري سنا دير رسولنا في اخره ربنا صدرك يسن لسنا هون. آمين آمين آمين. آية warri shamarranii warri gaafii qabdan harka baasa. Warri shamarranii ka dhiiraa jaruma jalaa dhaggeeffadha. ما هو بتفوز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. أي جزاكم الله خير رب جزاك الدنيا والآخرة سني فتفضل. آمين آمين. أما يعني كان حيتي الآن جرتو هنگا قويا سادي أفر هنگ مغافة دكتوتي كان مو نفسين سنو نفسينو. Kan hadiisa jira yoo namoonni gariin dhiigni nifaasiidha. Ka torbee lama turus jira. Ka guyyaa 20 turus 25 turus jira. Ka baatii turus jira. Baatii ol 40 ka turus jira jaa. Isaanan kanarraa wanni ulamaa'ii murtii godhan daman nifaasiin yoonii fi torbee lamatti kan dhaabbatu yoo tahe isiin deeyse sun sababa gartee deeyse eega deeyse dhiinirraa citee booda soomii ni dandeeysi. Soomanuu ni dandeeysi. Yoonii fi gartee daa'ima isiin amma deeyse kanarratti sababa isiin soomanuutiin harmi isiidhaa kun gartee hin cophuu fi takkaa'uu aanan hin qabaatu. Yoo isiin nyaattee dhuyde malee. Sababa kanaaf daa'ima amma dhalate kanarratti daa'ima amma oohuu nyaatuu hin gahin gartee waan biraa ittiin duroomuu hin dandahin nyaata gartee nyaachuu kan gahin kun wanni irratti itimaada ta'u harma isiiti. Kanaaf jecha rakkoo gartee daa'ima kanarratti an soomanuun dhufaa jettee yooniif kana sodaaf soomana gartee qadaa baasuu ta'akiira goote malee. Isiidhaaf ni baqqaa isiif ni hayyamamaa jechuun soomannilleen irraa qeebalamaa jechuun inqixaa'ini argamnaan. Inqixaa'ini kun torbee takka boodallee argamus takkaa'u torbee lama booda gartee argamus haddiin isaaf hin godhamuu jaan gartee Sheekul Albaaniin faanis akkana jedha. هاي جزاكم الله خير. قافي آمين تفضل. يعني أما wanti sahaabota ergama rabbi kan jennu warra ergama rabbitti dhaqqabee argee jennee yoonii fi namni labana sanitti jiraate kan ergama rabbi ijaan hin garre yoo sahaabota jedhamamoo akkamii? Namni nabiyyii arkee wa amana bin nabi alayhi salatu wassalaam nabiyyitti amanee wamaata alal islaam saniitiitu sahabaa jaan. Ammoo namni nabiyyiin ulamaayin kanarratti maal jaan? Man ra'an nabiyyii namni arkee walam yarahu nabiyyiin isan arkinoo. Nabiyyii alayhi salaatu wassalaam isaa deeman akkanumatti gartee duubarraa harkan ta'a. Takkaa'uu nabiyyiin arkeetuma nama san inni nabiyyiin arkin ta'a. Namni kanaa kunoo maal keessa seenaa saabaani jaamaahii kajaa'u. Akkanaa kunii fi namni zamana nabiyyiitti jiraateetu amaneetuma ammoo nabiyyiin argin warreen akkanaa kun mukadiram akkas jaamaa jee gartee nukbatul fikar keessatti Haafiz Ibn Hajar akkas jedha.
Akkasuma Sheekh Ali Adam Alwalli rahimahullah rabbi jannatatti haa bal'isu. Warra Firdawsirraa rabbi haa godhu hedduu bal'ise. Isaaf keessatti waa'ee kana. هاي جزاكم الله خيرا جميعا. Amiin amiin. أم كعب. السلام عليكم أم ورحمة كعب. الله وبركاته. نعم. Waalaikum salam warahmatullah. جزاكم الله خيرا أستاذ ربي بسم الله حاجة Amiin amiin. waan biraa osoo hin taane kaleessa obboleessi kiyya gaafatee ture natti fakkaata eegalee kaleessa kennu. Hamma gaafa namarraa nurraa badeera jennee haayitiin kun shaaworii gallee jennu nutti deebi'uun ni jira. Isa kana irratti yoo nuti waan kana shakkinee booddee soomnis immoo wal nurkaa dhahee ziyaadaa goonee soomne akkamii tahaa akka jedhu. Ziyaadaa. Soommana jechuudha nama harkaa kan badutu jira. Lakkoofsa isaa wallaalanii jechuudha. Soomana qadaan sirra jiru kana shukulii adda addaatiin aga soomantee ol takka soomanuu faatu argama maalli kanaa kun hoohii. Kun rakkinan qaba. Maal jee salaataa'uu namni tokko salaata yoonii fi 5 ol godhees salaatu taa'e salaata gartee 4. Zuurii filaa 4 5 ka godhee salaatu yoo ta'e tuun targhii malli shayaatiin jee. Kuni gartee ziyaadaan ajiri soomanni ajiriirraa lakkaawama. Kuni hagi sun sii qabama kunis ajiruma keessa sii katabama kun kan sii kafalu ta'ee jechuudha rakkinan qaba. Bal'ina namaasis as keessatti dhufu teenya yoo rabbi. جزاكم الله خيرا بسم الله حاجة Amiin amiin. جنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salam warahmatullah. Filatoo maatii golbaadha. Amiin. Ani gaafa tokko Ramadaana bara 2014 akkanumatti nama nyaata argee lafaa kan nyaadde beektanii. Haya. Dhagee marabbii kana sababa tokko malee akkanuma fureen gaafure sin beeku akkamiin godha. Haala lamaatu laalama gaa. Haalli lamaan dabre suni hakaleessa baran. Namni soomana la dhiise. Jaahidee yoo ta'e jennu achitti deebitee filaaltu bukaara san keessa jiri laal wanti ta'e fooldarri kee. Wanti kee doo. Islaanummaa biyyaana nyaata argeetti nyaata. Kaslaanummaa san keessa seenta. Takkaasula waajibinnaa isaan hin kaarre laaffistee laaltee waan kana taate jecha guyyaa san qadaa baattee tawbaas marra jira malee wanni biraa sirratti hin jiru. Akkasi. Jannoo sii galee. Guyyaan gatiin beeku beektaa amma tureera. Eegaa suni gaa qarabbiitti tawbumaa sirra jira. Ihtiyaataan haga gartee niin fure jettu san haga gartee tilmaamaan approximately ni hin beektu. Egaa ani beeku ani akkanuma lafaa kee anu fure jira wanti na qabsiisu wayitu hin jiru garuu waan isaan beeku. Egaa torbee ta'uu fi wanni sun torbee ta'uun ooltu takkaa wagana ta'uun ooltu guyyaa gana ta'uun ooltu jettee tilmaamaan ihtiyaataan fakkartee akkasitti godhuu ni dandeessa kaan tawbaaniif itti ta'a. Akkas. Ishee kadhagaan irraa deebisee boodana hima. سيف من أبودا فاطمة جنون التفا.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Ustaz ayo sanbiyatan allen dhufne ji'a Ramadana keessa da'ee harma hoosisa waan ta'eef Ramadana san odoon kafaliin gaaf kan as dhufee gara waggaa 7 moo 8 ture odoo ofirraan kafaliin as dhufee asi qaraatii seenee yoo dhaga'u qadaan laazima deebi'amuu qabaa jedhanii jennaani. Guyyaa lama guyyaa sadiin akkasi soomee garuu deebisee jira. Maaltu narra jira waggaa 7 moo 8 qadaa ofirra baadhee taa'e sani. Qadaa firra baattee teesse saniif wanni sirra jiru takkaallee nu ta'uu malee sirratti hin jiru. Addiinu yusru maa jaalallahu alaykum fi diini min usri maa jaalallahu alaykum fi diini min harajin jee akkasuma hadiisa keessas jira. Min usriin ka jiru diinka islaamaa keessatti rakkoon isinirratti hin jiru. Quraana keessattis akkasuma jira. Maa jaalallahu alaykum fi diini min harajaa akkasuma inna diina yusru wala yushaddida illaa ghalabahu jee oo kama qaala alayhi salaatu wassalaam yusriidha laafaadha waan ta'e jecha amantiin islaamaa rakkoo namarraa oofti malee rakkoo ofirra fidaan jee ana waan ta'eef ta'ubumaa sirra jira amma torba amma yeroo dheeraa kun. Ayyee jazaakallah khairan. Amiin. جزاكم الله خير. رب سن الله جل ربنا سنا جل ربنا عمر سنا دير السوله فدين رب رزقي في خيري لما جلسوا كانوا باسونا كانوا لا شيء. Amiin.